بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. خوش كرات ريزدار هنديك رمضان ديكا عباداتنا كو جلك عبادات ناف خدا بيدات كتن وبيدا بونا وبصرمان كيف خوش بنا بفان عبادات پرستنت هني. جبلي كام روجي تجرين روجي باب زكاة هني وزكاة الفطر ام بجني فترة وخاندنا قرآني وذكر وتسبيحات وهر خيرك وباشيك امرو بكتن هر ذكر وتسبيحاتك بكن رمضان ده اف خيرة مضاعفت بتن تيتا ريزا فرضا ادغيري رمضان ده وفرضت خدي تعالى رمضان ده حتى حفتيا تشن ودبورن لو ما شوان تشتت ام فايدة تجهن خو تجهن مجتمع خو علاقاته بيونديت اجتماعي وجواك بين مدى بي يعني بهستلتن أبيا أب زكاة بجني زكاة الفطر كو أبا واجبة سر هر بسرمانة كي تشبتيك بتن أن مظم بتن تجم بتن أن ظلام بتن هكي ساغ بتن حتى بريني بيجا عيدي بيج ببيت داني. وافمرو بيدتن جيك طبعا يبيتشيبوي بتن خارنا الشب وروجك زيادة هبتن تمال ده هنجي أوجك ديدتن. حكمتها بزكاة هنا أو بجني زكاة الفطر. طبعا كلمة زكاة زمان عربي ده بهندتن إشنماء وزيادة وش بركته وش خيرتتن. يعني الظاهرية أنا كم روف تشتكي بكده خير راست مال مروفي كيمت بتن، أما تشتي مخفي أبيا كو خد تعالى بركته ديخت النافي ماله هنيدا مروفش طمعي جتيت بهرستني ودبتها دزگرتن بو غير مروفي اش فقير وهجار ودسكرتا. أف زكاة هني أبا مروف الدتن مشروعيتها وي عن حكمتش مشروعيتها وي أبيا وكيت حديث الدرس دهاتي مروف رحمي فقيرة ببتن مروف وانا بارزتن كاوت روجت ججني وعيدي دا خاستني نكن دا كيف خوشي ورحتي بكفتنا بين مالت واندا تعيالت واندا دا مروفتني كيف خوش بن في زكاة هني دا وكي همي بصرمانا ججنت خبكن أب زكاة هني مشروع بيه والشريعتي واجب كريا سر بصرماني بيتشي بوي. هذه باش حكمتها وأبيا كجبرتشي زكاة الفطر واجبوية هكر مروبي تخسيرياك قصيرياك تشتكي ندرس كربتن جقوتنو كريارة هيبا رمضان بيروز ده أب زكاة هني دبتا كفارت بوان قلناها دا خيرة مروبي تايبتي روجي وقتي برف خد تعالى بتشن دا صافي بن وكي ويزيري عن ويزيفي بتسر آجري وهر آجر البن هندي آجر بتر البن بتن هندي بيت الصوتني دي بتر الزلال بتن دي زر بتن دي فاقش بتن اف قريجو اف في ساتيات ناف زيري ده همي درد كبتن. طبعا حكم الزكاة زكاة واجبة سر هر بصرمانك شبر حديث عبد الله بن عمر رضي الله عنهما ادبيجتن فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر صاعا من تمر أو صاعا من شعير. يعني پیغمبر خدي صلوات خدي تعالى السربن زكاة فطري فرض كر وفرضية زكاة أن تشتكيش قبل پیغمبری و هر وجهو خدي تعالى فرض كري. چه فرقی بین فرض خدي و پیغمبرینیه باعتبار پیغمبر جك وقت بيجن پیش خدي تعالى و اتآخبت جل وعلا پیغمبر صلى الله عليه وسلم هر أمر خدي تعالى نشامدتن وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. وقت پیغمبر تشتكي حرام كتن عن حلال كتن أو جيك هر لسابة بعلم وظانين خدي تعالى وبدستيري وإذن رب العالمين. وإذا قلت صاعا من تمر أو صاعا من شعير دو تجب ما دست نشان كرنش خارني يعني كي صاع هكر أم بيفان بيفين بو چار مستاتيتن دست مروبك ناونجي نقلك دستي تمازن بن نقلك بجيك بن ناونجي چار مستا اجلسي خو تجي كتن چه قصب بن چه جه بتن چه بگاوه مثلا برنج بتن. Çi genim bitin, çi genmîşan bitin, ev hemî diristin. Mêwîj bin, keşik bin, çar mist. Heker em bên weznê pîvîn teqrîben dibite du kîlo û 250 gram heta du kîlo nîva. Em dibêjin du kîlo nîv daş da bê zêde bitin ne kêm bitin. Du kîlo nîvêt meselen birincî. Gotî alel ebdî wel hurrî wel zekerî wel unsa wel sagîrî wel kebîrî minel muslimîn. Ser mirovê zelam yê nêr. Bije çi zelam bite min çî bitin. Madem yê nêr e hingê ser wacib e. Ser biçîkî, jinkê û zelamî. Yanî eyb nebit em bêjin yê timê. Çi jin bitin, çi kiçika biçîk bitin an ya balixbûyî bitin an jî ya pîr bitin. Îzin ser yê nêr û yê timê. Ser ebdî û ebid hur. Ebid ew kes e bînberî kê hatine kirîn û firotin. Elhamdulillah vê gavê nemayîne. Bitin wextek bê careka dî bêne ve. Ev e ebid jik û mirovê hur ev ê azad ev ê eksê ebdî û dîsa va gotî yê di biçîk û yê di mezin û jinko zelam ev e me hemî gotin gotî min el muslimîn ji misilmana bitin anku ew kesê tu zikatê pêş ve dî an jî ew pêş xwe ve ditin lazim e ewil yê misilman bitin ewil yê misilman bitin heta bi zikate pêş mirovê dîn ji ve dê te danê. Xwedê biêb e, heke mirovek hebitin, eqlê wî nema bitin, an yê dîn bitin, an şelelî bitin, an kayê çawa bitin pêş wan jî ve tête danê. Heta pêş wê jin wê biçîkî ve tête danê, eger berî nivêja eydê bi saetekê an kêmtir an pitir hate ser dinyayê hingê welî emrê wî biçîkî dê ser pêş wî jî ve ditin. Em ew kesê mir meselen berî nivêja eydê hingî ser wa ser mirovê tu wacib nîne zekata wî bidin zekatul fitr îlla ke bo xêra xwe bidin. Gotî wa emara biha en tuadda qabla xurucin nasi ila ila sala yanî Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem emrê misilmana kir ku vê zekatê bidin berî çûna nivêja eydê yanî berî nivêja eydê bêtin ew vê zekata hinê bidin. Seîdê kurê Museyyibî û Umerê kurê Ebdulezîzî radiyallahu anhuma dibêjin derheqê vê ayeta hinê de qed eflehe men tezekka ev e behsî zekatul fitre ev e behsî zekatul fitre wekî hatiye rîwayetkirinê ji Seîdê kurê Museyyibî û Umerê kurê Ebdulezîzî. Ala men tecibu Zekatul fitr yanî kî ser kê wacib e? Teva me berîngî gotî ser mirovê bisurman çikî her tiştekê ser bisurmanî ferz ji nivêje bigire, ji zekatê bigire, ji fitrê bigire, ji rojiyê bigire. Efû. Her tiştekê bitin ew ê ser bisurmanî ferz, ser kafirê jî ferz e. Yanî roja qiyametê kafir du cara dê te ezab danê. Êkê ku ew kafir e, duyê ewî emrê di Xwedê bi cih neynane. Bes di dinyayê de em nabêjine kafirî fitra xwe bide, zikata xwe bide, nivêjê di xwe bike. Boçî? Çikî bi îtîbar kafir e, îman nîne. Yanî ew kesê va nivêj û taetê tenê dikitin, lazim e esil îman hebitin, inyeta wî bo Xwedê bitin. Eger ne, hindî bikitin jê nayê te qebîlkirinê. Lewma gotî ser. Mirovê bisurman ev e yek. Duyê, El-qudretu ala îxracî zekatil fitr, mirovî şiyan hebin. Yanî şiyanet mirovî, hint mal mirovî hebitin, qîtê şev û rojeka li nik mirovî bitin û zêdey wî mirovî hebitin, ha ew ê zêde heker têra fitra mirovî bikitin tu dê dî. Meselen em dibêjîn mirovekî 25 hezarê teyn hingê Wacib e ser wî ew sê hezara pêş xwe ve biditin. Pêş xwe ve. Ev e ser wan mirova evêt wacib bitin ku ew zikatê bidin. Taban me berîngî gotî çi eleqet biçîkî û mezinî ve nîne zikat bê şemiya ve bê te danê. Ema ew tiştê ku mirov zikatê biditin kanê çi tişte şerîetî behsê çi kiriye? Çi new'e xarinê baş e mirov ditin, kanê pare dirist e an ne. Ti hedîsa Ebdullahê kurê Umerî berî hingî me behs kir û hedîsa Ebdullahê kurê Ebasê radiyallahu anhum. Dibêjitin farada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zekat el fitri tuhreten lissaimi min el lagwi vel refesi ve tu'meten lil mesakin. Yani ev hadisa Ibn Abbasiye. Gotî Resulê Xwedê gotî ev zekat el fitr Farada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zekat el fitrî ev zekat el fitr farz kir ji ber çi? Gotî du hikmetê tê de heyîn ya êkê tuhreten lisaimî min el lagwi vel refesî ev kiryar, ev gotin, ev hidne dirist di meha Remezanê de ji mirovî peyda dibin ev fitra henin dibite paqijî bo wê gunehê û xeletiyê ewa mirov pê dihesitin an jî pê nehesitin. Ev êk, ya duwê gotî we tu'meten lil mesakîn, dîsa ve ev fitra henê zekatil fitr bibite xarin bo mirovê miskîn yê feqîr wekî me berê hingê îşaret pê day ku di heyva di rojê di eydê û cejnê de ew xastinê nekin. Gotî berê hingê me behs kir hedîs sa'en min temrîn ew sa'en min şeîrîn ew sa'en min zebîbîn ew sa'en min eqîtîn keşik em dibêjinî te rîwayeteke de dibêjtin min taamîn lewma pitirî alima dibêjin hema ke tu xarinê bidî xarin galib an pitiriya xelkê bajêrî ka çi dixwin tu ji wî bide. Vê gavê em bêjin birincî heyî merûfê meşhûr e ku galib xîtê bajêrî ye. Berî hingê ewana meselen qesib hebîn, ewana cih hebî, ewana genim hebî, ewana em bêjin keşik hebîn, dan û heta me bi xwe jî yanî salê di notê ev ê tu mezin ji me meztir an heta emrê me jî bîra me têtin me çi da eke eke birinc nebî taban birinc wekî bi gavê nebî da çi din da genimî din. Genim ji new'ê teyn hîn zanin. An jî da cehî din. Yani heta cehed da pêş fitrê ve û xelkî cehed xar dikire nan û û dixar û bi dest xelkî nediket. Dibitin careka dî wextek bêtin dîsa ve mirov muhtacî van tiştê tenê bitin. Û vê gavê ya hey mesela heta li marketê di mezin an mirovê di zengîn jik ne nanê cehî dixwin ji ber hindek êş û elema Ji ber hindek başî yanî ve jê teyn vê sukerî Xwedê Teala silametî bo hemiya bitin. Qesdê me pê yanî tu dê xarinê dî ku ev xarina hinê pêş her neferekî ve bi du kîlo nîv yêt birincî bin an du nîvêt mêwîja bin an du nîvêt keşka bin an du nîvêt meselen yêt genimî bin Yanî ka tiştê xelkê dixwin û wergirin bi gavê kanê çi tişte tu dê wî dî. Li verê sohbeteka dî tê te dibere kanê erê dirist e mirov pareyê pêşve biditin an ne. Taban ji xîlafê derkevî. De mirov ji xîlafê derkevitin, de dirist bikitin û ev şerîete her bo me ye û her bo heta qiyametê ye mirov xwarinê biditin ji hemiyê çêtir e.